Yinto eqhelekileyo kwilali ezisemaphandleni kwiphondo eMpuma Koloni lena. Indlela ezonakeleyo zishiya osomashishini kunye nabaqhubi bemoto betandathekile. Omnye wosomashishini eCoffee Bay uthi uphulukene nababoneleli ngeenkonzo abangafuni ukusebenzisa lendlela ngenxa yokubambi kwayo. Ukubambi kwalendlela kuchaphazela nokhenketho kulendawo. In this area where we are absolutely dependent on tourism. Almost everybody that has a job here in Coffee Bay is because of tourism. Abantu abasebenza eCoffee Bay nabo bayachaphazeleka. A lot of the people when they arrive to Coffee Bay after having gone through the long road and the bad road here with the potholes, they do tend to come to arrive here already unhappy. Iyabothusa lendlela abantu abandwendwela eCoffee Bay. Aphelile mathathu nje bubona imoto lebinjani. Divele uthenga ivili ngoku. Divele uthenga amavili emithathu kubi umntasekhaya. Siphelelwa ngamavili apha. Ukwisigcinqweni khe ndabetheka kuso. Ndibona ba sidephu kakhulu. Yebo, bengakhange ndiyilindele into enje. Mna bendilindele into ba ndizawufika endleleni right kodwa ke kwenzeke kanjalo bengayazi mbanzi uthatha ihours ezingaka uzofika apha. Kulindeleke ukuba uSandral ayilungise lendlela. Uthi ubeke bucala i68 million njengezinye zezicwangciso zokulungisa lendlela. Ngo-August ka-2022 lendlela edibene nezinye yanikezelwa kuSandral. uSandral eneneni uqale wazama ukulungisa i-potholes kodwa ke indlela le ngakumbi phakathi komqanduli neViedgesville bengathi seyiphelile. Uqeshiwe ke uRainbow Civils ngoNovember nguSandral kodwa wona msebenzi omninzi uza kwenziwa apha kuFebruary ukuya phambili. Abahlali bathi banethemba lokuba iza kulungiswa kulonyaka lendlela. NdinguNomzwanele Mngoma kwindaba zeSABC eMqanduli.